No te olvides de suscribirte a nuestra página. Somos aficionados en la pesca, Club de Pesca Pimampiro. Queremos seguir creciendo con tu ayuda, sé que lo vamos a lograr. Y nada, pues agradecerles por su apoyo. Compartan nuestros videos, suscríbanse y miren este hermoso paisaje. Acompañados de una buena pesca y un buen asado. Nos vemos. Miren amigos, aquí tenemos ya nuestro asadito. Buen provecho. Vamos a disfrutar de un asado a las orillas del río. ¿Sí o no, don Luis? Disfrutar de esto no tiene precio.